povo de Timor-Leste. Maluk telespetadores televizaun GMN, ksolok hamutuk ho ita-boot sira, hasoru malu fali ho Martinho do Nascimento Obi iha programa Oras Ida. Iha oras ne'e daudaun iha biban soin ida-ne'e, ita sei dada lia hamutuk ho Mestre Aleixo Ximenes, liu atu hatene nia biografia moris i nia prosesu formasaun no mak ain, oinsá nia knaar hanesan katekista, no nia knaar seluk ne'ebé nia hala'o iha nia moris. Ha'u-nia kalan di'ak ba Mestre Aleixo. Kalan di'ak. Oinsá Mestre, di'ak ka lae? Di'ak. Hein katak Mestre, ita-nia hasoru malu iha kalan kmanek ida-ne'e nakonu ho grasa Na'i Maromak nian. Obrigadu. Uluk nanain Mestre, bele introdús netik Mestre nia an, naran, depois ho forma família oinsá. Obrigadu. Kalan di'ak ba telespetadór sira husi televizaun GMN iha Timor laran tomak. Ha'u ksolok tebes ohin kalan ne'e bele mai iha ne'e, bele hato'o informasaun ruma kona-ba ha'u-nia moris. Ha'u nu'udar timoroan ida, ha'u moris iha aldeia ida husi postu administrativu Venilale. Ha'u naran Aleixo Ximenes. Ha'u moris iha dia 21 de setembro 1945. Indonézia ukun an ha'u mós moris. I ha'u moris mai liu tinan ida rua, komu ha'u-nia aman funsionáriu públiku, ami la'o rai bá to'o Ermera, Atsabe, Letefoho, bá to'o Suai, ha'u sei ki'ik, tanba ha'u-nia aman guarda-fius. Ikus mai 1950, kuandu Na'in Feto Peregrina mai husi Fátima, ha'u-nia aman muda fali ba Vemasi, ikus ha'u bá Venilale bá eskola iha 1952, eskola primária, tinan tolu, i ami eskola iha eskola ida agora ema hotu koñese, Escola do Reino de Venilale. Iha ne'ebá, i iha tempu ne'ebá ami eskola, biar eskola primária, mas ezame ne'e padre mak fó ezame. Padre Jacinto António de Campos. Ne'ebé iha momentu ezame ne'e rigorozu. Rigorozu duni. Ita sei ki'ikoan, ita la hatene saida, maibé ezame ne'e amu Luli sira mak fó. Liu tinan tolu, ami muda, tanba iha ne'ebá iha de'it pré-primária, primeira, segunda, ABC, kartilla, ho primeira klase. Depois muda ba segunda klase, 1956, ami bá fali Ossu, 56, 57, 56, 57, 57, 58, 58, 59. Ne'e ami Ossu tinan tolu, to'o hasai kuarta klase. Uluk hasai kuarta klase ne'e, ezame ne'e, ezamenadór sira profesór iha Liseu Dili mak bá fó ezame, Malae Mutin mak bá fó ezame kuarta klase. Iha momentu iha prosesu formasaun iha ensinu báziku iha Ossu, ne'e han tinan hira? Tinan tolu. Segunda klase, terseira klase, kuarta klase. Tinan tolu. I depois kuandu remata ensinu báziku iha Koléjiu Santa Terezinha de Ossu, kontinua fali iha? Ami kuandu remata tiha kuarta klase, ami hotu tenke book an buka eskola, bele eskola tan. Maibé iha tempu ne'ebá, Padre Eduardo Brito, ne'ebé uluk mate iha Balide, padre ne'e mak hanesan pároku Baucau, iha 1960, 59, 60, padre ne'e mak rona dehan Eskola São Francisco Xavier Dare atu loke, ne'e mak tau ami lubuk ida nia naran husi Ossu, i iha 1960 ami mai tuir duni Eskola São Francisco Xavier iha Dare. Eskola, Koléjiu São Francisco Xavier iha Dare ne'e, ne'e formasaun kona-ba saida? Ne'e formasaun kona-ba profesór katekista. Ami eskola tinan tolu, i só padre sira de'it mak hanorin. Padre ida naran, Padre Jacinto António de Campos, Padre Leoneto Martins ne'ebé uluk superiór iha Soibada, Padre Reinaldo ema Açores ida, Padre Isaac ema Trás-os-Montes, ho padre ida tan, hamutuk padre na'in lima mak hanorin ami. Bele konta uitoan, tanba saida mestre iha interese hakarak hasai kursu kona-ba formasaun para ser katekista? Tebes, ne'e buat hotu hanesan vokasaun ida. Tanba iha tempu ne'ebá, eskola atu liu kuarta klase ne'e só mai Dili. Mai Dili mak bele tama ba iha liseu. Ohin loron karik bolu eskola sekundáriu, uluk ne'ebá bolu liseu. I ami ne'ebé la iha posibilidade mai liseu, Komu amu-lulik sira ajuda, amu-lulik sira mós tempu ne'ebá dioseze presiza duni ema ne'ebé atu ajuda padre sira, ne'e mak hodi haruka ami mai eskola, i ami mós hakarak duni atu servisu iha Igreja Katólika hodi ajuda amu-lulik sira, hodi hala'o prosesu evanjelizasaun, hanesan uluk ne'e misionizasaun, ne'ebé ami fó laran duni ami hakarak servisu iha knaar ida-ne'e. Ne'e tanba motivu mai husi mestre rasik? Foufoun ne'e mai husi amu-lulik. Tanba amu-lulik sira mak hanesan Padre Eduardo, Padre Brito duni mak fó hanoin ne'e ba ami, bainhira nia bá reza misa iha Bendale, domingu fulan ida ba dala ida, ne'e mak foin fó-hatene ami dehan katak eskola ne'e loke, i ami mós hakarak duni atu jadi profesór katekista. Ne'e hanesan ba ami buat foun ida, ami hakarak esperimenta duni. Oinsá nia prosesu formasaun atu sai katekista iha Koléjiu São Francisco Xavier Dare? Sin, atu jadi profesór katekista ne'e iha funsaun rua, knaar rua. Ida nu'udar profesór, tenke hanorin alunu sira para sai matenek mós. I ida nu'udar katekista, tenke fó katekeze ba ita-nia maluk sira ne'ebé hakarak sai sarani, i labarik-oan sira ne'ebé sarani ona, mas hakarak simu primeira komuñaun. Ne'ebé hanesan knaar rua ne'ebé ami halo. Kona-ba profesór, ami tenke domina matéria hotu ne'ebé tenke bá hanorin iha baze. Tan ne'e duni mak profesór sira hanorin ami língua portugeza, matemátika, siénsias naturais, istória Portugal, istória mundu, i kona-ba relijiaun, i kona-ba mós hanesan desportu. Desportu. Ne'e hotu. Iha prosesu formasaun ida-ne'e oinsá nia métodu antigu nian? Ami hela iha koléjiu, ami toba iha koléjiu, han hemu iha ne'ebá, hanesan iha tempu ne'ebá, ami la hatene selu hira, mas komu iha tempu ne'ebá susar uitoan, biar ami-nia aman funsionáriu Estadu, mas manán osan uitoan, i balun la'ós funsionáriu nia oan, i inan-aman selu metade, dioseze mak ajuda selu tan metade para ami bele han hemu toba iha koléjiu ne'ebá. Sin, sistema edukasaun nia métodu oinsá? Sistema edukasaun iha tempu ne'ebá ne'e ba ami ne'e furak tebes. Tanba padre sira haka'as ami durante tinan tolu, ami tenke hatene matéria sira-ne'e hotu. Tanba sira hatene katak alunu mós ladún barak, ami 20 resin, to'o ikus to'o terseiru ami na'in-12 de'it, ne'ebé amu-lulik sira hatene, sé mak fraku, sé mak presiza ajuda, sé mak padre sira esplika liu de'it bele komprende ona, bele kapta ona, ne'ebé hanesan amu-lulik sira koñese ami ida-idak ona, ami-nia matenek, ami-nia frakeza, amu-lulik sira koñese, ne'e duni ba amu-lulik sira hanesan liu tiha tinan rua to'o tinan tolu, amu-lulik sira fasil atu hanorin ami, i ami mós toman tiha ona ho amu-lulik, tanba amu-lulik mak sira-ne'e nafatin de'it la muda. Iha momentu kuandu hala'o estudu iha Koléjiu São Francisco Xavier, ema na'in hira mak hamutuk ho mestre? Foufoun ba ami besik 30. Maibé balun sai tiha hela ami 20 resin, pasa ba segundu anu. I depois ami iha segundu anu, ami hetan 20. Maibé ami bá fali terseiru anu, tinan tolu ami bá fali terseiru anu, hela de'it ami na'in-14, na'in-rua deziste tiha, hela ami na'in-12 mak to'o remata. Depois iha koléjiu ne'e iha tinan tolu, han tinan tolu durante prosesu estudu. Sin. I depois kuandu hotu tiha formasaun iha Dare, mestre sei kontinua kedan knaar hanesan katekista ou hala'o knaar seluk? Sin, ami ezame hotu iha fulan Juñu besik remata, ezame hotu terseiru anu, i ami simu tiha diploma, i Bispu Dom Jaime Garcia Goulart bá hanesan ko'alia ho ami, husu ami prontu atu servisu, i ami hatán katak prontu, tanba ne'e mak iha fulan Agostu, Bispu hasai surat hanesan despaxu dioseze nian, fó halo nomeasaun ba ami, i ha'u hetan portaria ne'e, iha ha'u-nia kolokasaun, iha 1 de outubro de 1963, ha'u kolokadu iha Igreja Motael, servisu nu'udar katekista ho eskriturariu. Mestre, ita fila fali ba ohin konteúdu dehan katak sistema edukasaun iha momentu ne'ebá. Iha prosesu ne'e envolve aspetu hira? Iha ne'ebá iha aspetu sosiál, morál i fíziku, fizikamente. Intelektuál? Sin, intelektuál mós. Mas iha dare ne'e buka liu mak ida morál. Morál tenke di'ak, i depois mak intelektuál. Primeiru morál, tuir fali intelektuál. La'ós hanesan ohin loron, buka atu matenek de'it, morál ladún iha mós, bele liu nafatin. Ami-nia tempu ne'e oin seluk. Morál mak tenke maka'as. Sin, klaru. Ita ko'alia kona-ba morál, ne'e ligasaun metin ho ita-nia fuan. Sin, sin. Di'ak. Oinsá kuandu iha prosesu formasaun, kuandu alunu balu entre imi halo erru ruma, oinsá nia aplikasaun de sansaun? Sin, iha ne'ebá ne'e sansaun hanesan dare, semináriu oin seluk. Ami profesór katekista ne'e di'ak uitoan tanba forma ami atu jadi ema ne'ebé forma uma-kain. Ne'e duni ba ami-nia formasaun ne'e di'ak uitoan tanba kuandu alunu ida komporta ladún di'ak, padre jeralmente bolu ba nia fatin i fó hanesan orientasaun ne'e ba nia mesak, la iha públiku nia oin, la iha kolega seluk nia oin. Ne'e só ami lulik ko'alia ho nia, sira na'i mesak mak ko'alia ba malu. Ne'ebé buat ida hanesan husi fuan ba fuan. La'ós ho fali hakilar iha ema barak-barak ne'e, ne'e sistema ne'e la iha. Signifika na'i lulik sira-nia akompañamentu ne'e kada ema. Sin, haree nia totalidade husi ema ne'e, katak nia fraku iha ne'ebé, depois mak nia akompaña nafatin. Sin, sin, para nune'e bele dezenvolve. Sin, durante fulan tolu, outubru, novembru, dezembru, semana rua férias, Natál, fila fali ba, janeiru, fevereiru, marsu, fulan, semana rua férias Páskua, depois fila fali ba fulan tolu, ami iha de'it resintu ida-ne'ebá, ami lulik sira loroloron akompaña ami, halimar ho ami, ne'e duni ami ho ami lulik sira toman malu loos. Loos. Oke, depois kuandu hala'o ona knaar hanesan katekista, momentu hala'o knaar katekista, em primeiru iha ne'ebé? Ha'u foufoun ne'e, ha'u kolokadu iha Igreja Motael, ha'u iha tempu ne'ebá, ha'u foin maka 18 anos loron sia. I ha'u servisu ona Igreja Motael, iha tempu ne'ebá, iha tinan tuirmai, liu fulan hira de'it, Dom Jaime Garcia Goulart ba Konsíliu Vatikanu Segundu iha Itália. Hela ne'e governadór bispadu, Padre Jorge Barros Duarte, muda ha'u ba fali Alas iha 1964, iha bailoron. Be tanba saida uluk mós katekista sai hanesan misionáriu, bele husi fatin ida ba fatin seluk? Sin, tanba depende ba ezijénsia husi rai ida-idak. Tanba iha parókia Alas, parókia ida ke antigu duni, dezde uluk foufoun mai parókia kedas ona, apezar de iha liu dook, iha du'ut laran ne'ebá, estrada mós susar atu bá to'o iha ne'ebá, maibé parókia ne'e moris duni, iha tan eskola, komu ha'u iha Motael, hanoin de'it katekese ho de'it be ajuda iha eskritura, iha sekretaria, ne'e duni iha Alas presiza tan profesór ida atu hanorin alunus primária, ne'e mak muda ha'u ba fali Alas, ba hamutuk ho ha'u-nia maluk profesór na'in-rua iha ne'ebá, profesór katuas ida naran Luis Gonzaga, ne'ebé señór Manuel Reis Matibia ninia aman, ho tan profesór Manuel Fátima Guterres, ne'e mós profesór katekista foun ida. Hanesan katekista muda husi Motael ba to'o ne'ebá, com certeza iha esperiénsia ne'ebé la hanesan. Agora, bele konta took esperiénsia pastorál, saida mak katekista sira-nia knaar prinsipál hodi ba haklaken hanesan ohin ita hahú dehan haklaken Maromak futar liafuan ba ema hotu-hotu. Sin. Iha Motael ne'e di'ak tanba servisu ho amu lulik, amu lulik mak orienta ita, i ha'u ajuda servisu iha sekretaria ho mestre profesór katekista antigu Francisco Dias, i hamutuk ho Padre Januário Coelho, I liu iha ne'e di'ak tanba fó de'it katekeze ba katekúmenu sira ne'ebé alistadu ona. Ha'u mane ema katekúmenu iha ona. I depois iha ne'e di'ak tanba moris iha sidade. Ikus mai tenke bá liu Alas, i transporte la iha, tenke bá to'o fali Venilale, husi Venilale arranja kuda mak foin bele bá to'o Alas. Iha ne'ebá situasaun difisil liu, maibé iha ne'ebá ami hanorin de'it ona alunus, ami la hanorin katekeze, tanba iha katekista ketak. Ami só hanorin alunus ne'ebé. Loron ami hanorin alunus, alunus ne'e mós barak mak internu, i ida rua mak esternu, han iha laran, sira iha to'os, ami eskola hotu tiha, ami lori alunus sira bá hamoos to'os, fila rai, i halo lutu, i jogus, i akompaña sira bá hariis iha mota, i loron akompaña alunus sira, ami troka malu. Kuandu iha Alas ne'e, hala'o knaar pastorál ne'e fó formasaun ruma? Ami só Por ezemplu, fó katekeze ba joven, ka ba kaben-na'in? Ami-nia knaar iha eskola de'it, tanba iha eskola mós iha labarik barak ke jentiu, ne'e duni iha ne'ebá mós ami fó mós orientasaun kona-ba hanesan Maromak nia liafuan, maibé hanesan atu fó katekeze loloos ne'e, katekista ona. Ami só fó esplikasaun morál kona-ba relijiaun morál. Oinsá nia prosesu hanorin katekumenu sira atu bele, por ezemplu, simu sakramentu primeira komuñaun? Nia durasaun oinsá? Iha tempu ne'ebá ne'e tinan ida. Tinan ida, prepara labarik sira to'o tinan ida, sira hanesan hatene ona, komprende ona, sasán, ensinamentus be doutrina sira Igreja Katólika fó ne'e, komprende ona, bele bá sarani, bá primeira komuñaun. Se karik seidauk komprende, sei tinan oin adia tan ba tinan ida tan. Di'ak, mestre, bele hanesan aman ida, xefe da família ida, bele konta took ita-nia esperiénsia formasaun uma-kain husi ita-nian rasik, depois mak ita bele haree ema seluk. Sin, atu hatete katak ami kuandu eskola iha Dare, Dom Jaime Garcia Goulart fó-hatene ba ami dehan katak ami joven hotu ona, ami lakohi bá semináriu, ami hakarak jadi profesór katekista tanba iha tempu ne'ebá dehan katak profesór katekista ne'e sombra viva de um missionário. Ne'ebé Dom Jaime hameno ami dehan katak di'ak liu kaben sedu. Dom Jaime hatete ne'e. Di'ak liu kaben sedu. Fini ne'ebé di'ak tenke buka kuda lalais kedas iha viveiru, iha kanteiru. Fini di'ak labele estraga. Ne'ebé, de facto, ami sai, ha'u liu tinan tolu, ha'u kaben kedas. I ha'u fila husi Alas mak foin ha'u kaben. Ya, iha Motael, iha Alas ne'e, ha'u sei klosan. Oinsá prosesu harii uma-kain? Sin, iha tempu ne'ebá atu forma uma-kain ida, namora ne'e la'ós fasil hanesan ohin loron. Ohin loron ne'e la'o tun la'o sa'e, la'o hamutuk ho feto mane la'o hamutuk de'it. Uluk ami-nia tempu ami eskola Ossu, iha Koléjiu Santa Terezinha ne'e ami mane, 100 resin. Iha Koléjiu Oscar Ruas, feto de'it, mós 100 resin. Kuandu domingu pasiar iha estrada, kuandu hasoru malu, ami padre ho profesór sira mak akompaña. Menina sira, madre mak akompaña. Hasoru malu iha estrada, sira hateke ba loromonu, ami hateke ba lorosa'e. Labele haree malu, hateke ba malu, sá tan mak halo jeitu oioin ba malu, ne'e susar boot, ne'e to'o fali eskola hetan kastigu. Razaun saida tanba labele haree malu? Tanba iha tempu ne'ebá dehan katak edukasaun morál ne'e hatete dehan katak ita mane tenke respeita feto, feto mós tenke respeita mane. Ne'e sá tan eskola mós ketak-ketak, la eskola hamutuk. Ne'ebé susar la halimar iha tempu ne'ebá atu forma uma-kain. No entantu, iha tempu ne'ebá atu forma uma-kain, presizu loos ita koñese uluk tempu ne'ebá, ami hatene surat uitoan de'it, feto mós uitoan, mane mós uitoan, ne'ebé ita haree malu, bele kontaktu malu liuhusi surat, i depois inan-aman husu tan, inan-aman konkorda hotu ona, bele forma uma-kain. Mestre esperiensiadu kona-ba formasaun uma-kain nian. Oinsá, enkuantu tama ona ko'alia kona-ba kultura, kultura patrilineár, kultura matrilineár. O mestre bele konta netik esperiénsia uitoan kona-ba hafolin feto sa'e mane. Sin, ha'u nu'udar timoroan, ha'u respeita kultura rai Timor nian. Ha'u boot iha aldeia, iha suku laran, iha aldeia. Ha'u sei ki'ik ha'u akompaña ha'u-nia ama, ha'u-nia avó sira, sira ko'alia lia feto sa'e-umane, hafolin feto. I ho esperiénsia ne'ebé tinan ba tinan aumenta, ha'u haree katak hafolin feto ne'e sistema ida ne'ebé beiala sira uluk uza atu hametin feto ida ho mane ida hola malu. La'ós hanesan ita-nia maluk sira balun hatete dehan katak mane sosa feto, ne'e la loos. La loos tanba amu-lulik sira seidauk mai tama tiha rai Timor iha 1500 e tal. Mane ida ho feto ida atu hola malu, tenke iha konsentimentu inan-aman husi fatin sorin-sorin, husi feto, husi mane. Ne'e mak hanesan sira troka malu sasán. Hanesan feto sa'e lori karau, lori kuda, lori bibi, mai oferese ba umane. Feto nia inan-aman tenke fó han fahi, hola tua, fó han sira to'o fulan, i depois tenke prepara tan mós tais para fó ba mane nia inan-aman. Tuir ha'u haree, ha'u haree tanba ha'u hola feto mós, ha'u-nia ama hafolin. I ha'u haree katak família feto lakon liu família mane. Tanba família feto tenke fai hare, feto barak tenke halibur hamutuk, fai hare, hokan ba hokan, ne'e karau boboot, i depois maka saida naran sá, i oho fahi, hola masin-midar kafé, hola tua, despeza boot. Feto inan-aman lakon liu duké, às vezes sira fó barlaki, feto nia inan-aman simu sasán barak, mas hori selu hotu ema be lori hare, lori tais, lori fahi ne'e mai, sira mak simu kuda karau, feto nia inan-aman la hela ho buat ida. Perante hanesan ohin mestre dehan katak hafolin feto sa'e-umane atu hametin de'it relasaun entre família rua. Ema entre família rua. Maibé oinsá enkuantu perante ita ko'alia kona-ba edukasaun? Oinsá? Sin, kona-ba edukasaun, depende ba ema na'in-rua ne'ebé simu sakramentu kaben, i depende mós konsentimentu husi inan-aman. Tanba ema na'in-rua kaben ne'e, sira na'in-rua la moris mesak, la moris independente. Sira na'in-rua moris iha sosiedade ida ki'ikoan, hanesan família, sei moris hamutuk ho inan-aman ho maun-alin sira hotu. Tanba ita ligasaun metin ba malu. Ne'ebé hanesan kona-ba edukasaun ne'e, hanesan, por ezemplu, ita kaben hetan oan. I feen ho la'en tenke buka komprende malu. I liuliu tenke buka namora, koñese malu di'ak para bele forma uma-kain, tanba ema balun namora tinan tolu tinan haat, ikus la jadi kaben. Tanba namora kleur tiha, sira sente katak sira-nia destinu la hanesan, sira la hola malu. Ne'ebé buat ne'e hotu depende ba iha tempu ida namoru ne'e mak deside, feto ida ho mane ne'e bele hola malu ka lae. Fila fali ba mestre nia esperiénsia rasik. Oinsá mestre nia formasaun iha família mestre nian rasik, ne'e bele rezulta oan sira bele susesu? Sin, ya, ha'u atu fó-hatene katak ha'u oan mesak, tanba ne'e mak uluk amu padre sira konvida ha'u atu bá semináriu, ha'u lakohi bá. Tanba ha'u oan mesak, ha'u la iha feto na'an, la iha maun-alin, la iha feto. Ne'ebé ha'u hakarak duni atu forma uma-kain para bele iha oan. I de facto, ho Maromak nia tulun ha'u hetan ha'u-nia liman-sorin ne'ebé di'ak duni, ne'ebé ami na'in-rua forma uma-kain, ami na'in-rua moris hamutuk durante tinan 29, ami iha oan na'in haat, ida fila, hela na'in tolu, i ami moris kontente, tanba ami hatene katak ami bele hanorin ema seluk, tansá ami-nia oan ami labele hanorin. I liuliu diálogu entre ama, inan ho oan sira. Ne'e ami sempre buka halo diálogu, bainhira oan sira boot ona. Maibé oan kuandu sei ki'ik, ita buka, ita evita labele halo sasán aat iha sira-nia oin. Tanba labarik ki'ikoan sira-ne'e hanesan tahu ida mamar, hanesan lilin ida mamar, ne'ebé ita halo buat ruma sira imita tuir kedas. Ne'ebé, ida-ne'e mak edukasaun importante, mak ezemplu. Sin. Mestre uza métodu saida nune'e família bele metin? Buka komprende malu, buka iha sentidu de toleránsia ba malu. labele buka manán mesak, maibé de faktu feen ho la'en ne'e dala barak iha problema. Nu'udar ema kriatura, fuan rua halo fuan ida, ulun rua halo ulun ida, ulfatu moras duni. Maibé buat hotu bazeia ba domin. Tanba domin mak ita hola malu, tan ne'e duni sasán saida, problema saida de'it mak akontese, ita tenke remata ho, tenke remata ho domin mós. Domin. Se haluha tiha domin, tanba iha tempu susar uitoan, sente uma-kain nakdoko uitoan, mak ita la lakon domin, susar boot. Ne'e duni domin ne'e mak hanesan xave importante ba uma-kain bele metin nafatin. Aleinde xave, aleinde liafuan domin, keta iha buat seluk mak bele sai hanesan prinsípiu ne'ebé gia família ita-boot nian para metin nafatin? Husi ha'u-nia haree ne'e, ha'u prinsipalmente haree husi li'ur apoiu família. Maibé haree liu ba laran, ita-nia fiar. Fiar iha Na'i Maromak, i fiar, respeitu mós inan-aman sira hotu, i fiar an, ida-ne'e mak bele hametin uma-kain. Signifika família ida ne'ebé metin, primeiru tenke iha fiar. Fiar, fiar Na'i Maromak, fiar ba ita-nia fiar família sira, inan-aman, inan-aman. Inan-aman, alin sira, fiar an. Fiar an. Ita na'in-rua tenke fiar ba malu, katak ita na'in-rua hakotu ona atu jadi ema ida. Ita haree mundu ohin loron, ema barak, liuliu labarik barak mak abandona. I to'o balu, por ezemplu, feto-raan balu halo abortu. Ida-ne'e tanba problema saida? Problema husi formasaun edukasaun família mak ladún la'o di'ak ou tanba saida? Primeiru, nia hun tanba edukasaun família fraku. Ne'e primeiru. Segundu, tanba situasaun modernu ohin loron nian ne'e mak buka ema hotu hanesan moris tuir sentimentu hanesan materialista liu kedas. La hatene aprofunda an kona-ba domin ne'ebé mai husi Na'i Maromak. Tanba ita ema na'in-rua hola malu ne'e tanba domin. Ita na'in-rua hola malu atu hetan oan ida mós tanba domin. Ita kuandu hirus malu labele hetan oan. Tanba ita na'in-rua hadomi malu mate, ne'e mak ita na'in-rua hamutuk jadi hetan oan. Ne'e duni la iha razaun ita hetan tiha oan, ita soe oan. Ne'e la iha razaun. Ne'e tuir ha'u-nia haree, ha'u nu'udar ema profesór katekista antigu ida, ha'u haree katak ida-ne'e, ita bele solok iha mundu, katak matan-malan iha mundu seluk la solok karik. Tanba tuir ita-nia fiar. Maibé ita mós fiar katak Maromak laran-luak tebes, bele fó perdaun ba ema hotu. Mestre, i perante situasaun ida hanesan ohin dehan, mestre dehan katak situasaun modernu. Modernu. Ita hatene katak prinsípiu igreja nian, iha Bíblia, liuliu iha Na'i Jesus Kristu dehan katak ema na'in-rua ne'e kuandu tau hamutuk ona, sei hamutuk ba nafatin, enkuantu hafahe husi mate. Ida-ne'e mak seluk bele fihir fali ema seluk. Maibé tanba saida iha mundu ohin loron, kuandu iha problema, iha bolu dehan katak violénsia doméstika, termu ne'ebé ita hotu rona. Sin. Buat naksalak de'it iha uma laran, depois lori ba polísia, lori ba tribunál, i to'o tribunál bele halo divórsiu. I oinsá hanesan mestre, hanesan katekista ida, ita-nia pontu de vista kona-ba buat ida hanesan ne'e? Ha'u ladún simu, bainhira família katólika ida tama de'it problema uitoan, la rezolve iha kuartu, hakilar malu iha han fatin para oan sira rona, hakilar malu iha varanda, sá tanba hakilar malu estrada. Ne'e sala boot. Problema feen ho la'en rezolve iha kuartu. Para oan mós labele rona, ema seluk labele rona. Ne'e mak problema feen ho la'en tenke iha kuartu. La'ós iha han fatin para oan rona, la'ós iha varanda para viziñu rona, sá tan iha estrada para públiku hotu rona. Problema feen ho la'en tenke rezolve iha kuartu laran. Ida-ne'e hanesan prinsípiu di'ak para família feen la'en tenke hatene simu ida-ne'e. Tanba ita kuandu ko'alia ema seluk nia oin, ema seluk rona, ita hanesan sente moe, ita sente dehan katak ha'u mak iha razaun liu, hotu-hotu buka hadau malu de'it razaun, ikus ida lakohi haraik an, susar boot atu hasoru malu. Hanesan malae nia lian dehan, linhas paralelas nunca se encontram. Liña rua kuandu ida sa'e hanesan de'it, sei la hasoru malu. Bainhira ida hakru'uk uitoan, lakleur bele hasoru malu ona. Ne'e duni karik la'en manas liu, feen sees tiha, feen manas liu, la'en sees tiha. Kuandu feen hanesan ahi, la'en hanesan bee. La'en bee. Ne'e pere, Molok tau bee ba, sees bee buka seidauk hetan, la'o sees uitoan tiha. Sin. Ida-ne'e mak ita espera. Maibé, oinsá, tanba saida mak formasaun família ohin loron ikus mai promete iha igreja dehan katak hadomi ó Maria to'o mate. Maibé kuandu problema mosu uitoan iha família. Sin. Ikus mai ba tribunál sivíl nian, Sin. Halo divórsiu. Hakotu dehan katak divórsiu. Sin, sin. Ida-ne'e kontra prinsípiu igreja nian tuir doutrina ne'ebé ita. Sin. Ha'u primeiru hanesan ne'e, ha'u-nia haree ne'e situasaun, ohin loron situasaun, dehan rai naroman ona. Uluk ema na'in-rua kaben presiza apoiu husi inan-aman. Ohin loron mós hanesan ne'e. Joven na'in-rua atu hola malu, inan-aman sei tuur hamutuk. Sei dada lia tuir feisaun umane, apezar la'ós hanesan uluk nian, fó kuda karau barak, maibé hodi osan de'it mós, bele halo ai-tukan bee manas, bele hamoos dana ho osan ruma, maibé sempre família rua hamutuk. Maibé joven sira ohin loron, hola malu, kuandu atu kaben, husu inan-aman sira tenke iha oin. Maibé kuandu istória malu rungu-ranga, soe malu, la konsulta inan-aman. Primeiru tanba la respeita inan-aman. Iha tempu ida be sira atu hola malu, sira hakru'uk loos ba inan-aman. Maibé iha tempu ida sira susar, hirus malu, bee nakali, ahi manas, ahi lakan. Sira nunka konsulta inan-aman. Nunka bele bá konsulta ema ne'ebé hanesan idade, ne'ebé fó netik hanoin ruma ba sira, la iha. Ida de'it hamriik an, ne'e, ego mak maka'as liu. Ego. Feto mós ego, mane mós ego. Uluk ne'e, ya mane mak soe feto. Ohin loron mundu modernu ne'e, feto barak mós soe mane. Ne'e duni, ida-ne'e tanba ego ne'e. I tanba la fiar an, i mós la fiar família. Tanba sira-ne'e rua molok atu simu sakramentu kaben, sira-ne'e rua buka halibur inan-aman família hotu, bá tuur hamutuk. Maibé kuandu sira-ne'e rua hirus malu, tanba buat ki'ikoan ida, labele atura ona, soe malu de'it. Ne'e katak ego mak maka'as liu, la iha pasiénsia duni. I labele rekorre. Maibé tuir ha'u-nia haree, ha'u nu'udar ema profesór katekista. Iha dalan di'ak tebetebes ita atu bele halakon ita-nia laran susar ne'e, ita problema ne'e. Primeiru, família, segundu, tenke ba Maromak. Hakbesik an ba Maromak. Ne'e mak bele. Se bele ohin dia 15 de agosto, na'in-feto sa'e ba lalehan, se bele ajuda husi na'in-feto. Na'in-feto ne'e bele ajuda ema barak. Tanba ita iha Timor ne'e, kuandu festa Nossa Senhora nian ne'e, prosisaun ema rihun ba rihun mak tuir. Tan sá mak, kuandu hirus malu, haluha tiha inan-feto ne'e. Haluha ita-nia inan rasik, haluha tan inan ida, inan lalehan nian ne'e. I fiar fali ba buat sira. Oinsá, balun fiar fali dehan ai-moruk, ema mak tau ai-moruk estraga. Buat ai-moruk ne'e depende ba ita. Loos. Ita kuandu fiar metin, ai-moruk ne'e sei la kona ita. Mais ou menus hanesan ne'e. Mestre mós bele ita-nia hanoin took oinsá, tanba ita iha, por ezemplu, iha sidade Dili laran. La'o husi kintu kantu, sempre rona de'it mak ladain, ladain lia aat mak ita rona. Ne'e tanba problema labarik sira artikula liafuan sira-ne'e sai, mai husi família ou mai husi ambiente? Sin, obrigadu tanba pergunta di'ak ida. Ha'u iha 1966, kuandu simu knaar hanesan diretór eskola munisipál Laga, ha'u fulan-fulan sempre enkontru ho alunus nia inan-aman. I labarik sira iha eskola nunka ko'alia lia aat. Maibé ó dook took bá to'o sira-nia aldeia, ó rona sira ko'alia lia aat barak la liman. I dala barak inan-aman fó sala fali ba mestre. Dehan ó-nia mestre la hanorin. Maibé ami mestre nunka hanorin lia aat. I ami ko'alia ba sira inan-aman katak, inan-aman tenke sukat liafuan iha uma. Dadeer hadeer mai, ferik ho katuas tolok malu ona, labarik tenke aprende hatene ona tolok. Ema balun inan-aman la tolok, maibé viziñu tolok, labarik aprende lalais de'it, toman lalais de'it. De facto, loos duni, ha'u-nia uma iha Baucau, besik eskola katólika, eskola sekundária katólika, labarik sira feto-raan mane klosa, sa'e mai estrada ninin ne'e, tolok malu fuik rai, fuik. Ne'e hatudu katak, liuliu mak inan-aman. Tanba inan-aman ohin loron barak mak hakarak tolok de'it, tolok malu de'it iha uma laran. Inan-aman, tanba ita, ha'u bele halo rezumu katak labarik sira tolok tanba imita inan-aman sira-nia liafuan. Karik inan-aman tolok, entaun oan sira mós sei tolok. Entaun kauza ita bele ne'e katak ida-ne'e krize morál. Se krize morál ida-ne'e inan-aman tolok ne'e tanba saida? Inan-aman nia hanesan katuas tiha ona, hatene katak formasaun uma-kain ne'e dehan ita bele hatudu de'it ezemplu di'ak, maibé tanba saida ne'e tenke tolok? Tanba nia toman tiha ona, nia boot mai mós nia uma laran ne'e toman tiha ho liafuan hanesan ne'ebé. To'o mai sira mós toman tiha ona. Maibé balun la toman, maibé tanba ambiente, situasaun, problema barak iha uma laran, la tahan, labele tahan, atu dezabafa ne'e, ho de'it liafuan aas ne'e ona. Ne'e, maibé balun inan-aman la tolok, la hatete, la reza ladaina ne'e. Maibé viziñu reza ladaina, labarik sira liu bá liu mai rona, labarik sira ko'alia hanoin buat di'ak ruma. Maibé analiza didi'ak ne'e lia ida ladún furak. Ko'alia por ko'alia de'it. Hanesan buat ida toman aat ida ona. Sin, hanesan be toman tiha ona. Sin, toman aat ida. Maibé ida-ne'e loos ne'e mai husi inan-aman, ou seja, mai husi ambiente. Sin. Ne'ebé ida-ne'e atu lakon ne'e susar la halimar tanba buat ida abut metin tiha ona iha ita-nia komunidade ne'e. Ne'ebé só se iha lei ruma ne'e, lei ruma atu proibe, hanesan uluk lei kultura nian Tara-Bandu ne'e, iha mós dehan labele tolok ema arbiru. Ya. Mestre hanesan katekista, ao mesmo tempo hanesan profesór. Ha'u rona dehan katak mestre momentu iha tempu ne'ebá mós hanesan diretór da eskola. Oinsá mestre nia sistema kuandu sai hanesan dirijente iha eskola ida? Sin, iha tempu ne'ebá, ami uza sistema, tanba ami eskola iha Osu, iha Bendare, profesór ida de'it mak hanorin, balu hanorin klase rua. Ema ida mesak hanorin matéria hotu. Por ezemplu, ha'u konta, ha'u iha terseira klase, profesór Manuel Gusmão, ita-nia maun boot Xanana nia aman hanorin ha'u tinan ida la baku ema ida. Nein lia aat ida mós sai. Nia hanorin ho pasiénsia de'it. I ema hotu hatene katak iha tempu ne'ebá molok 1960 ne'e, profesór sira-ne'e baku ne'e baku maka'as. Maibé profesór ne'e hanorin ha'u iha 1958 ba 59, nunka baku. Ha'u hakarak hatete de'it katak iha Laga, ami mós uza sistema hanesan ne'e. Ami profesór ida hanorin klase ida. Matéria hotu-hotu. I tinan ida, alunu ne'e pasa ba primeira klase, ami be hanorin iha pré-primária ne'e mak bá hanorin fali primeira klase. Tinan oin nia muda ba segunda klase, ami ne'e mak tuir nafatin hanorin. Ne'ebé ami komprende ona alunu ne'e ninia di'ak, nia aat iha ne'ebé, nia matenek ho ninia frakeza iha ne'ebé, ami koñese ona. Ne'ebé ami kuandu fó lisaun, fó esplikasaun kona-ba matéria sira, i ami hatene ona ida ne'ebé fraku, ó tenke besik liu nia, para ó dudu nia, para nia bele akompaña nia kolega sira seluk ne'ebé ulun mamar. Tanba ami akompaña sira. I nune'e mós, profesór ida atu fó matéria ne'e, ó tenke prepara matéria hotu. Ó prepara hatene di'ak tempa, ó bá hanorin. Se ó ladún prepara matéria, ó susar boot atu hanorin di'ak. Ne'e duni, tanba uluk ami-nia tempu ne'e, ami hanorin labarik sira, ami hakarak labarik ne'e tenke hatene. Labarik ida la hatene ne'e, ami hakbesik liu nia tanba sá, ami tinan hira-hirak ne'e, ami akompaña alunu ida-ne'e nafatin. Ami koñese sira mós, koñese sira-nia inan-aman mós, tanba ami iha ligasaun ho inan-aman. Fulan-fulan tenke enkontru ho inan-aman. Para ami hatene saida mak di'ak, saida mak la di'ak. Keta falta karik, inan-aman la hatene, ami aviza malu. Osan ne'ebé sira selu fulan-fulan, hatama kaixa eskolár, hodi sosa fali kadernu, lapizeira, borraxa, buat sira-ne'e, restu halo piknik oan ruma karik, ne'e mós ami tenke informa ba inan-aman para inan-aman hatene. Ne'ebé ami ho inan-aman ho alunus, ami hanesan toman malu tiha, ami koñese malu di'ak tiha ona, hanesan família boot ida. Signifika edukasaun, sistema edukasaun ita aplika iha ita-nia, iha tempu ne'ebá. Iha tempu ne'ebá. Sistema ida partisipativu. Sin, sin. Husi parte eskola, husi inan-aman, husi ema hotu. Sin, sin. Husi autoridade lokál hotu ajuda, administradór postu hotu ajuda. Kuandu alunu ida falta, nia inan-aman nunka mosu mai, ami aviza ba iha administradór postu, administradór postu mak haruka moradór ba tuir buka inan-aman para mai. Tan sá mak ó-nia oan falta. falta, tansá mak ó la mai tuir reuniaun iha eskola? Oinsá kuandu labarik ida lakohi ba eskola, depois ninia sansaun oinsá? Labarik kuandu falta beibeik, iha tempu ne'ebá ne'e, ukun ne'e halo ema hotu ta'uk. Ema ta'uk ukun. Moradór ida bá tuir mós ema ta'uk ona. Indonézia kuandu mai, ho kilat de'it mós ema la ta'uk. Maibé iha malae mutin nia ukun, moradór ida kaer de'it ai-oan ida la'o tuir bá, bá bolu ema mai kedas. Ne'ebé iha tempu ne'ebá, alunu ida falta ne'e só moras ne'e mak falta. Ida be hanesan loron ba ida ne'e, nia atu falta ne'e susar tanba ta'uk mós, tanba autoridade lokál, autoridade administrativa akompaña hotu alunu ida nia moris iha eskola. Aleinde knaar hanesan profesór, iha momentu ne'ebá, keta iha knaar seluk ne'ebé ita hala'o iha. Sin, iha, ami iha Laga, mós iha tinan 10, ami hanorin, nu'udar profesór, ami hanorin matéria hotu ba alunu sira ensinu em jerál, maibé ami fó siénsia oioin, hanesan ohin ha'u hatete, maibé iha mós oras extra ne'ebé ami fó katekeze. Tanba la haluha ba katak ami-nia pasadu ne'e ami mai husi profesór katekista. Ne'ebé ami sempre kombina nu'udar ema sarani timoroan, ami sempre ajuda alunu sira, fó katekeze sira, to'o tinan ami kombina ho katekista iha área ne'ebá, katekista mai orienta fali sira, haree ba di'ak ona, sira be bá hanesan, bele bá simu primeira komuñaun, bele bá sarani. Ida-ne'e ami hanesan knaar. Knaar seluk, ami sempre solok hamutuk ho joven, eis-alunu sira, iha desportu oioin ne'ebé ami bele halibur sira para la'o hamutuk. Por ezemplu, ha'u mai Venilale, iha 1971, ha'u muda mai Venilale to'o 75, ha'u kaben-na'in ona duni, maibé ha'u hanesan juventude nia ulun iha postu Venilale ne'ebé halibur joven sira para haksolok i halo knaar ruma ne'ebé iha komunidade nia leet ami bele halo hamutuk. Durante knaar sira-ne'e, keta iha dezafiu ruma ne'ebé satan ita-nia dalan, bele mós dehan katak ha'u fila ou la iha dezafiu? Dezafiu uitoan-uitoan iha, nu'udar ita ema kriatura moris iha mundu ne'e sempre dezafiu dala barak, husi na'i-ulun bulak ruma, dala ruma husi militár sira, uluk ne'e ka militár portugés mós si'ak, i dala ruma mós husi ema seluk ne'ebé ladún iha responsabilidade, iha duni maibé ita buka rezolve. Se joven ho joven mesak la konsege rezolve, ami sempre buka katuas lia-na'in sira atu bele rezolve ami-nia problema. Ne'ebé sempre rezolve ho di'ak. Tanba Timor nia lisan ne'e, iha problema ema ida halo sala, ema ida loos, la husu deskulpa ba malu de'it. Ema na'in-rua ne'e tenke halo rekonsiliasaun ona mak foin lia hotu. Ema na'in-rua ne'e seidauk simu malu, lia seidauk hotu. La'ós justisa formál sira agora iha tribunál. Ó sala ba komarka, ó loos, ó fila fali bá. Nia sai husi komarka, nia mai baku tan ó, ó tan ó mós, nia bá fali de'it komarka. Ema na'in-rua ne'e la iha rekonsiliasaun. Mas lisan Timor lae. Ema na'in-rua kuandu istori malu, hirus malu, oho malu, baku malu, sira bele dame. Só sira dame ona, lia hotu ona. Seidauk dame, lia seidauk hotu. Signifika justisa kulturál nian mós furak la halimar. Furak. Sin. Só ke ita timoroan matenek barak la halimar, labele halo took ekipa ida, estuda di'ak took lei Timor nian ne'e, furak la halimar ne'e, nusá labele aplika. Matenek iha. Uluk Xanana mesak ukun funu ne'e tinan 2004 bele manán funu. Ohin loron matenek ida barak la halimar, tenke asesór mak atus ba atus iha Timor manán osan boot, timoroan matenek barak ne'e hanesan moris sante loos tiha de'it, lakohi haka'as an para halo buat foun ruma ba ita Timor, halo tuir ita-nia kultura, ita kopia de'it malae nia lei. Justisa formál halo ema sira ne'ebé loos sai sala, sira sala sai loos. Susar boot. Uluk ita la gosta malae mutin, duni tiha malae mutin. Ita la gosta Indonézia, duni tiha Indonézia. Maibé lei, karena fati lei Indonézia, lei Portugal nian. Timor nia matenek ne'e iha ne'ebé? Ne'e hanesan aumenta de'it. Mestre, ita fila fali ba ita-nia konteúdu. Oinsá mestre nia partisipasaun iha igreja iha momentu agora daudaun? Tanba ami simu matenek husi padre sira, profesór, katekista sira. Eskola tinan tolu iha Venale, hela asrama. Iha laran, han hemu iha laran, hela loron kala ho profesór sira. Bá fali Osu, hela ho profesór ho padre sira, tinan tolu iha asrama, iha koléjiu. I bá fali Dare mós hanesan ne'e, tinan tolu iha koléjiu. Ne'ebé ami sai mai mós, ami sempre buka kolabora nafatin ami lori sira, i servisu hamutuk. To'o ohin loron, foin daudauk Indonézia nia tempu, mós ami buka servisu nafatin ami lori sira. Liuliu hanesan Bispu Dom Carlos, kuandu iha problema ruma, ami sempre hakbesik ba Dom Carlos, ajuda iha dioseze, iha parókia. Ezemplu hanesan, iha 1979, kuandu militár Indonézia kastigu Padre Leoneto Martins, ne'ebé uluk superiór Soibada, kastigu iha komandu tropa sira-nian, Padre Baucau sira husu ha'u, ha'u bá husu, ha'u bá ho liurai sira, liurai katuas sira, ami bá husu komandante militár, hasai haruka fila mai. Quer dizer, sempre buka servisu hamutuk. I durante funu ida-ne'e nia laran mós, ha'u ho Padre Locatelli, Elísio Locatelli, ne'ebé kaer kolit fatin maka, desde tempu ne'ebá to'o ohin loron, ami sempre servisu hamutuk to'o ohin loron. I agora ha'u iha Baucau, ha'u mós hanesan elementu konsellu parokiál ninian, i iha Venale mós hanesan, ne'ebé ha'u sempre servisu hamutuk ho ami lori sira. Hanesan madre sira mai husi rai seluk, rai la iha, ha'u fó rai ektare, besik ektare 2 iha Venale, fó ba madre Salesiana sira hodi hela. Fó gratuita? Fó gratuita, sin. Mestre nia pontu de vista, tanba sá ohin loron ita bele dehan katak sarani katóliku 93%, 97 bele dehan hanesan. 97%. Maibé, ita bele dehan katak katóliku napas Natál Páskua. Enkuantu Natál ema bá igreja barak, i Páskua ema bá igreja. Maibé liu tiha momentu sira hanesan ne'e, igreja komesa mamuk, ema prefere liu bá Areia Branca. Oinsá mestre nia pontu de vista kona-ba ida-ne'e? Hanesan ne'e tanba ita ema barak sarani iha tempu Indonézia. Tanba ta'uk. Ta'uk, ema hotu hakbesik an ba Maromak. Timor ne'e iha ábitu ida toman aat ida katak, kuandu hetan susar ona bolu Na'i Maromak ona. Maibé kuandu moris, ena, moris solok nian ne'e, haluha tiha Na'i Maromak. Só kuandu susar mak foin temi Na'i Maromak. Ba dala barak hanesan, maibé la'ós ema hotu. Ida rua. I situasaun ohin loron, hatudu katak ema balun bá Areia Branca, mas padre sira esplika katak nia bele bá Areia Branca, orsida kalan nia mai akompaña televizaun be GMN, fó sai misa, ida-ne'e mós dehan bele. Ne'e mós bele akompaña, ne'ebé ema barak mós akompaña misa husi televizaun. Ne'ebé, ida-ne'e ita lalika fó sala sira, tanba ita ema moris ne'e, ema ida-idak nia frakeza. Sin. Maibé ha'u fiar katak Timor ne'e nia fiar metin. Ha'u fiar ida-ne'e. Oinsá mestre nia hanoin, doutrina hanorin katak misa ne'e enkuantu ita sei iha posibilidade, ita tenke halo komuñaun. I komuñaun nia sentru iha ne'ebé? Iha Eukaristia. Iha Eukaristia ne'e mak Kristu. Agora, se oinsá nia mai de'it nonton de'it, depois nia nonton de'it, nia servisu de'it, mas enkuantu nia la han, oinsá? Sin. Ne'e, fila ba ida-idak nia konsiénsia. Fila ba ita ema ida-idak nia konsiénsia. Tanba dala barak, hanesan, fulan-fulan ami bá ho Padre Locatelli bá iha Waimori, fatin izoladu tebes. Osoala nian ida izoladu liu. Liaruka nian mós ida mós izoladu liu. Ami sempre bá, feto de'it mak bá igreja. Mane la bá. Mane dehan bá natar, bá to'os, bá kasa rusa, mane ladún bá misa. I hatete beibeik, hatete beibeik, mestre hameno beibeik, ami lulik mós hameno beibeik, maibé ba dala haat, dala lima, nafatin de'it. De facto, loos duni ida be Páskua ho Natál ne'e. Napas. Ne'e mak ema barak. Maibé, ha'u hatete katak fila ba ida-idak nia konsiénsia, tanba ita moris iha mundu ne'e la'ós ba nafatin, ita moris ne'e hanesan la'o rai ida, balun la'o to'o tinan 10, Maromak bolu ona, balun la'o to'o tinan 20 resin, hanesan jornalista ida foin nadais hodi bainhira oan ne'e, loron rua tolu liu ba matan ne'e, mate tinan 46. Ne'e Maromak bolu ona. Ne'e duni, fila ba ita ida-idak nia konsiénsia, i liuliu mós amu lulik sira ho katekista sira tenke prepara ema atu sai sarani, tenke prepara halo didi'ak. Prepara halo didi'ak, molok atu simu sakramentu primeira komuñaun, molok simu sakramentu kaben, mós padre ho katekista sira tenke esplika didi'ak. Dala barak ha'u haree iha fatin balun, madre sira mak bá fó fali esplikasaun ba iha ema kaben-na'in sira. Koitadu madre kala hatene esperiénsia kaben ne'e oinsá. Ne'e, nia esplika kona-ba Na'i Maromak nia liafuan. Maibé esperiénsia ida moris hanesan feen ho la'en ne'e, madre la hatene. Loloos ne'e bolu ho ema hanesan profesór katekista antigu sira-ne'e balun, ou ema katekista antigu sira-ne'e balun, bá para esplika mós ba ema be atu forma uma-kain ne'e. Agora, madre ida ke nunka nia vida la kaben, nia Maromak nia liafuan nia hatene maka'as ne'e. Maibé ida esperiénsia feen la'en ne'e nia la iha. Ne'e saida mak nia atu fó ba. Dalan saida ohin mestre dehan katak tenke prepara na'i-lulik sira ho katekista sira. Katekista tenke prepara ema di'ak nune'e sira-nia fiar bele aplika nafatin iha sira-nia moris kotidiana. Métodu saida maka mestre sira uluk aplika nune'e bele? Uluk de facto atu sai, ema ida sai sarani ne'e, nia tenke prepara an besik tinan ida. Tinan ida. Ohin loron ne'e, balun sira Dili sira-ne'e, iha ne'e, rona iha parókia ida ne'ebé mak sarani ema ho fasil, lalais, sira lori sira-nia oan bá, bá fó netik 50 dolar ida ba katekista sira, sira bele sarani lalais ona ne'e, la iha tan preparasaun, às vezes prepara loron rua tolu de'it. Loron rua tolu ne'e labarik sá tan sira. Sá tan labarik kloos ona oan sira be malandru sira-ne'e. O hanorin nia, esplika nia loron, ora, loron rua tolu de'it ne'e nia hatene sira koitadu. Ne'ebé susar uitoan. Ne'ebé buat hotu ne'e, ohin loron hanesan rai modernu be, rai foin, rai naroman ona be, ema hotu buka liu husi dalan ne'ebé fasil liu. Kuandu liu husi dalan ne'ebé fasil liu ne'e mak susar atu metin iha fiar ne'e. Tanba sira liu de'it husi dalan ida be fasil. Fasil. Ne'e mak ema dehan mental instan. Sin. Ne'ebé buat hotu-hotu instan de'it. Sin. Hakarak lalais. Sin. Mestre nia lia-menon ikus ba sarani sira hotu, liuliu sidadaun hotu-hotu iha Timor laran. Oinsá sira-nia prátika moris fiar nian hanesan ema kristaun. To'o hela mensajen ba sira. Sin, ha'u hanoin ita Timor ne'e koñesidu nasaun ida ke katóliku barak liu iha Sudeste Aziátiku. Ne'ebé ita tenke hatene katak tane nafatin ita-nia nasaun ne'e para naran ne'e di'ak nafatin hanesan ne'e. I atu naran di'ak nafatin hanesan ne'e, ita na'in hira tenke tau ba prátika ita-nia moris nu'udar sarani. Labele sarani, sarani de'it iha surat han leten, maibé prátika ladún iha. Hanesan ohin ha'u hatete ona, ita moris ne'e hanesan ema la'o rai. I grasa barak tanba ezemplu hanesan ha'u agradese Na'i Maromak tanba ha'u bele moris to'o tinan 73. I ohin loron ha'u sei isin di'ak, ha'u sei bele la'o bá la'o mai. I bele mai to'o tan iha GMN ne'e. GMN. I bele fó mensajen ida hanesan ne'e katak ita presiza tane aas ita-nia rain, rai Timor Lorosa'e, tanba rai ne'e rai lulik. I hato'o mós liu ba sarani sira, i liuliu mós sarani sira na'i-ulun sira, na'i-ulun sira labele fó ezemplu. Uma vez ke iha ona leten, sai hanesan naroman, sai hanesan ezemplu ba sira ki'ik sira. Ne'e hahú husi xefe aldeia, xefe suku, administradór postu, administradór distritu, prezidente munisípiu, sai to'o governu, membru governu, parlamentu, haree ba kuidadu an, labele monu tuir sasán mundu nian. Tanba sai ulun ne'e, domingu iha igreja, sarani hotu reza ba na'i-ulun sira. Ne'ebé, na'i-ulun sira kaer metin orasaun ne'ebé sarani hotu reza ba sira, atu sai nafatin ezemplu ba sarani sira rai Timor Lorosa'e. Tanba dala barak nu'udar ita, ha'u repete, nu'udar ita ema fraku, de facto dala barak ita monu ba sala, maibé monu ona ba sala labele hoku beibeik iha tahu laran ne'e, ita monu tun tahu laran, la'o ba natar rai tahu Namdores, labele monu beibeik iha tahu laran, tenke hamriik lalais hamoos an tiha. Balun koitadu tinan ba tinan, hoku nafatin iha tahu laran, lakohi hamoos an. Ida-ne'e ka ezemplu ladún di'ak sá tan sira balun deputadu, balu membru governu soe malu, mane soe feto, feto soe mane, ne'e ohin loron ne'e ko'alia tan dehan katak selingkuh la mate, selingkuh tiha de'it, ne'e ladún furak buat ida ne'ebé hatoman aat ida, hanesan be lia aat ne'ebé inan-aman sira ko'alia beibeik ne'e, ida-ne'e mós hanesan toman aat ida iha komunidade Timor Lorosa'e. Ida-ne'e mak ha'u hakarak hanoin. Di'ak, ida-ne'e mak ita-nia dada lia hamutuk ho Mestre Aloísio Ximenes. Mestre mezmu ke idade 73 anos, maibé sei forte nafatin tanba iha forsa de vontade ne'ebé mestre lori hela to'o agora. Obrigadu ba mestre ne'ebé mai ona iha estúdiu GMN, hodi preenxe dada lia hamutuk ho ha'u Martinho do Nascimento iha programa oras ida. Di'ak, belun telespetadores televizaun GMN, ida-ne'e mak ita-nia dada lia hamutuk ho mestre Aloísio Ximenes liu, ita bele hetan netik buat ruma, ka naroman ruma husi nia esperiénsia moris. Hanesan forma uma-kain, liu nia fiar, no nia knaar sira, oinsá perante knaar, iha knaar sira ne'e bele fó an. Tanba buat ne'ebé metin iha nia mak forsa de vontade. Husi forsa de vontade ne'e mak nia hala'o nia knaar di'ak iha nia knaar to'o rohan. Liu mezmu ke hasoru dezafiu oin, maibé buat ne'ebé nia kuda metin nia fuan mak forsa de vontade, segundu, fiar metin ba Na'i Maromak. Ha'u hanoin to'o ba ne'e de'it ita-nia programa oras ida. Husi estúdiu GMN, ha'u Martinho do Nascimento Obe, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigadu wa'in, i adeus. Em primeiro lugar, o apelo à unidade do povo de Timor-Leste.